Oh, sebentar aja. Bagus kéné penampilan, dong sing sempat ngumbah batis. Gelap, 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 gelap yang beli. Foto aja, Bos. Eh, wih, di mana dia? Cara apa? Cara dangak-dangak, meja gelut, bukan gak. Beli Nyoman Jaya Prana. Disumpah. Oh ya, oh ya. Weh, brengsek. Sambung pengenyang beli ketekul ada dekat. Santai, santai, sampun. Eh, penting lagi ini, Bang. Oh, ini, ini. Aduh, aduh, ampun, ampun. Ampun, tiang amah. Santai, santai, Pak. Jejeh. Ngedok ke dulu nanti. Jejeh, Pak Kelih. Aduh, sengkala, Rai. Sengkala, kan? Mai, mai. Toleh, Tun. Apa? Ada belimbing matanem. Apa barang itu? Kebeng-kebeng saat kamar rumah. Tiang buka. Ayo, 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 ayo. Aduh, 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 aduh. Brengsek. Adi ya? Adi ya? Pura-pura sing nyak, yang nyonyon tangan. Ya, gesek. Ada bén bibit yang kita pesuang, Yolan. Ada bén yang kita pesuang, pesuang. Aduh. Enggak. Aduh. Ibu bilang mekecos tepuk aja. Dia masih nyaman-nyaman sih. Maksudnya? Mau siap. Ibu bilang mau siap. Bang, barang ada nak sing luh sih. Banyak ada nih. Ada nak céléng tambah bé mani ngeliat bener. Jadi mula sekan sing kena banyak ngingetin. Sing kena banyak ngingetin. Tek wangi bau nih. Mending kayak. Sing lek ada yang nunggu ni main ngatur kaya. Jadi yang ini lecakan ini makejang pemenang ada nak kasih tali yo. Lebih. Pilih alih nih Sri Sri. Wow, cantik-cantik. Mirip banget ngalih saya potongnya lo mencari cah. Wih. Ulah kan basah. Adi gitu? Bas kegegeran tadi jelema. Geger, geger. Pira tuh, beli kan bungut. Mani ngalih saya longnya potong cara cang. Wih, cuari. Maksudnya? Ini zaman ngalih saya. Ya, ini di gumi drama saya kewah, ini ngalih yang saya. Di penontonnya kewah ngalih saya. Mani jauh ini dah. Ayo, Nidu. Ini yang lima. Tadi gitu? Bang lebih jelas. Bang mau wibawa. Sik. Dua. Telu. Telu ada tolong. Tuh, mana nak ajum gitu kenyine. Lengah buah. Ya, bolehnya. Artinya kewah. Oh, artinya kewah. Karena boyongan lo lain daripada yang lain. Kan dijo nih, Ida. Dini sing mana saya? Terus? Joh, apa nih? Dijo tuh. Di swarga. Di swarga. Oh. Iya, naliannya cara di swarga. Ada dedari. Dedarinya. Dedari Ken. Dan apa? Ken Sulasi. Oh. Iya, naliannya cara di swarga ada madan dedari Ken Sulasi. Dedari Ken Sulasi. Iya, jangan. Dedari. Dedarinya. Ken. Ken apa? Ken panjangnya. Ini orang dedari mana ya panggul penabuh. Nyi, asal tuh man wajah cang yang mereren ngamah, nyi. Dasar. Sibuk nyi ngurusin jelas. Apa? Beng-beng kopengnya jani. Apa? Apa? Sing cang lah bagian, sing cang yakin bagian, kemudian nyi repot saja nih. Cang nih ngabus sing beratan. Eh, sombong. Apa nang nunggu-nunggu? Bung, buku niki lho, ngomong tanya kita bagian. Tiang dan cang ngugu. Adi kéto? Yén saja benya sing nyakitang bangkiang to nak léglég maru macelep, matongos mapayas, paling ngalihin saka. Dija ngalih saka manyelelek. Padahal. Sing tawang. Apa? Apa cang awen ngalih saka pang manyelelek? Adi ya? Di pén cang sing ada ngedot pang idang cang bangun di dian cang. Rei! Ada apa? Cang sing bani nyigar. Adi sing bani? Adi belék panggung. Eh, jelema protes. Cang ngoyongin dini nah. Panggung belék nyén ngaéné. Nyén. Kadén patut jatuh jak ida dané ngaéné. Panggung permanen, panggung luar biasa. Terus? Jelema bes gedé. Lanang ibu nyan medem. Né pamadan patut jatuh demen répot. Oh, tuh, tuh. Bisi ngaé panggung, masih nyewa panggung, belin panggung cang ja, Bang. Panggung betén ngigel né jani, Bang. Lah, kalau pada pang sing ulung cang ini. Ya ulung kedekan banjar, Bang, ini. Jolas to makena bisi cang enak saja. Eh, dia jaga bala tunian kuluk. Sing lah. Aja tunian kuluk magerah bibi ancang angkok-angkok ke jalan. Belum, Bang Kiki, ya? Aduh, cakal matur baru ring ratu, ida dane sinareng sami, betul, sane wenten riki ring Kramas. Titiang nunas sampunang tegang nonton. Maksudnya? Santai kemanten titiang jelema niki nggih. Promosi. Ah. Cang sing yo promosi, cang kan harus matur. Awak titiang boya nawang jelema. Hah? Oh, cang boya titiang nawang jelema. Matiang-matiang jul. Nyekel kakene kan kelemah. Apa ngawenan cang matur keto? Apa ngawenan? Aja nenyi sesai aja cang tunian paling si malu ne mai ngajak nyi. Oh. Ada tukang ngurusan parkir bapak-bapak. Ratu, Kengken. Dia ngalih. Panitia cara dini penampilan pertama senyum manis. Terus? Ramah. Oke, baik. Kengken, bener. Ye, keinginan dan tujuh belas. Terus? Ring dija tiang parkir mriko alus. Gitu, bener ngajak nyi. Ah, yen cang len. Marane batis cang tuun ngorang cang Om Swastiastu, melae bapak-bapak itu. Om Swastiastu, mara ketang beratu apa tekone. Ampura, Pak, titiang pragina, nah, gitu. Titiang utusan patut jatuh mantan titiang. Aduh. Langsung masaut masih bapak-bapak itu. Nggih. Wih, ni pragina apa mai kentut jatuh? Hah? Pinyep kudang kotak mamah dini. Yen sing inget-inget cai bacang atur ngayat tunian bekesangsot bawang bapak itu. Olos yang menang yang doang. Mara asane aneh dingeh ken kuping. Aneh kengken. Mantan cang patut jatuh. Pang berak cang lah mantan pidan patut jatuh tuh. Dene lalu. Katias, bokne mikir nukut cange pang tawang. Dene, cang nu bingung. Bingung, eh? Sing percaya kan? Adi sing percaya? Impak cang melulu. Sakit. Sakit. Oh, berarti sing ngipi ini dong. Cang mudian ngipi orang ini. Aman sing percaya cek tadi takonan kurang ana. Apa gue negas jadi kurang berarti anggota dewan mundur pelan-pelan. Bedepuk maro. Apa? Ibu Ketut Wirati cantik. Men yen kanti langsing. Yen kanti patut jatuh tuh nyuang cang kengken. Itu kan edan. Edan, eh? Itu kan sama dengan ngutang gener nuduk cengceng. Artinya apa tuh? Ngutang ane jegeg nuduk celeng. Eh, nah, sing masalah cek Surya kan. Lanjut, Bang. Jangan. sukud cang. Cang sing makiré ka tapak. Aji sakti. Cang surya-surya masyarakat, yang penting pis di tangan. Aduh, pang berag ternyata kéné lah gumit krama sejak bersatu kéné bengong cang nepuk. Tawangi lantasan kéto tunian ngudiang cang kemik-kemik di belakang. Nah, ngudiang kemik-kemik. Sing tawangi ulian cang nunas ica ring sesonane. Iya. Duh, nunas ica. Bapan icéna galah, maksudnya ada karya. Maksudnya? Pang icéna rahayu. Sing. Rahayu. Menapa? Madak pang ledang sesona jani dini. Pang icéna cang nunas jodoh dini di gumi Keramas. Eh, dia maksudnya kéto, Bu. Agak tersinggung bedik. Mangkin sarengan ki bos nunas ica. Yén titiang dadi bajang sing munafik apa kebajangan? Maksudnya? Yén potongan cara cang bes munafik bajang apa aman maan ngalih. Cocok. Jadi mumpung dini di gumin Keramas ngatur ngayah, cek dini obral barangnya mudah-mudah. Barang apa tuh? Boleh pokok aja kangwang. Barang kéné oyong bangkuluk sing leklek. Mangkin mantun titiang sampai sini aja kayun. Nah. Terusan ambil titiang. Bareng orang gitu ternyata ada salah satu lelaki ané memperhatikan ukuran cang. Ratu, lagi menarik. Bapak ané nganggon destar soléh. Soléh. Ampura Bapak yén dados uning sira wastané. Masaut jelema matakon. Sira dados. Oke, yo, oke, yo, oke, yo. Kalton. Tuh, nak motor kan, tapi sing misi unag panggungé. Oh. Tadi kan magenep urusan. Pang berag cang tuh ngajak bapak tuh nyi pang lebih dekat cang ajak. Kenapa tuh? Oh. Misi urusan unag, misi carane, misi repot. Tuh repot urusan unag. Kéké carané. Pengingat kan peken geluluk kan, Ibu. Ada. Jonas deh, sering gitu, Win. Nyanan mulai beda dan ini kadang ada gempanya. Swastiastu. Ledang sesuunané rai. Ledang mungkin. Mara nagih cang nunas jodoh, cang jodoh, jodoh cang. Ampura sira wastané. Hah? Aduh. Sira wastané. Apa bongol? Ih. Wéh, ada kali ada tibalé. Aduh, kedak kena, kedak kena, kedak. Untung gedé bayuné, Bapak. Yén malu, nu masuk. Arep masuk. Pang berag tunian negak nak tegeh ngena. Mara jemak cang dong ratu aman ketekulan. Dia mula jelema perawadan. Eh, pergi, pergi, Pak, pergi, Pak. Eh, dengengan jani mato. Eh, ayo, mriko, Pak. Dolih penabuh. Hah? Bagus-bagus, ganteng-ganteng. Terus? Ida Dwagung Lingsir mawibawa. Hah? Bagus, ganteng, onyang bagus penabuh. Men yén né? Kalah. Men yén? Di bidang senyum. Oyong, oyong. Kalah senyum penabuh. Hah? Nu manusan penabuh babakan. Maksudnya? Coba makanya, Pak. Manis kenyangnya. Makanya montok kan campur terbayang. Oh, kenapa? Beli kunyit bisa begini. Apa tuh? Maro ngejengit sing magigi. Sing aslinya panguning apa lebih jelas. Cek beli katanya yang jani nah. Nah, mau beli nah. Udang-udang ini tulis. Enggak. Udeng Raja Muda Sancaya Dwipa. Oh, gadang manis. Nah, malu. Arap mai, arap mai. Biasa, sekarang dia ada. Mana ada? Kurang jelas karena aus lah neo. Awak kopi mongol. Tapi kéné ya, beli win ada, kita aja ya. Ada asli dini. Asli dini. Kan tawang ada hiburan Jero Kendong Mas, oh. Ya jelas, pantes bagus kéné penampil dong sing sempat ngumah batis. Eh, mira becang uling metekap langsung nyaluk kaman, mira. Nah, tapi sing masalah beli ben mani das lemah langsung ngomong ke muka. pontah ni. Apa, apa, apa? Tapi cang tetep tertarik. Sané mangkin titiang nunas pajeng ring Ratu Ida dané sareng sami. Duaning Beli, Beli ya? Beli Winata niki calon kurenan titiang. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Gelap, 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 gelap yang beli. Foto jebos. Woi, di ketona dinya. Cara apa? Cara dangap-dangap, mejut belut, bukan gak. Yén suba mafoto, mani kelatrak. Hah? Anggon pre-wedding. Oh, pre-wedding? Ya, sur pre-wedding, beli ngelah tegal. Jang di tegal foton ragané ngajak dadua. Jang di tegal. Anggon mulah balang sangit. Aduh, sekan-sekan jeg sangat bersyukur dan terima kasih. Majeng ring patut jata, taler ibuné sampun nikain titiang mriki ngatur ngayah. Ngatur ngayah. Ulian titiang ngatur ngayah, dadéné titiang kacunduk sareng jodoh titiang. Cang jani suud betetarik jak patut jaka. Adi ya? Bok sing misi. Kurang mesra yéné kan lé. Nah, ukuran patut sing nyak. Tapi yén dadi deh yang beli, oh, dia. Semang-semang bangunang ragané langsung ke dagang bubuh. Yang ragané bubuh aji duang tali, langsung ajeng bubuh dedoné sesepenan. Nah, letak ini kedanang baju kena awakné ni. Awak mara kenal bobani beli. Memangnya ni kenal? Yé, cang uling ragané cenik. Yén sing pelih sebayang ajak cang. Oh, terus? Uling cenik cang bo nawang ragané. Nyén? Kan mara jani madan Pak Winado. Man pidannya nadané? Cenik nak lén adané. Nyén? Tulalit. Tulalit dah? Oh, Pak, oh. Pidan kan tulalit. Tulalit apa? Cenik, tulang dan kulit. Oh, iya, oh, iya. Bén mani yén seken beli nyak ngajak yang sing gitu. Kal beli ajang cét paniléh beli. Oh, anggon ngecét umah ragané. Sing. Mah? Anggon ngemem awak. Tapi jujur, apa cang awénan tertarik ngajak beli né? Cék orang demen kita nah. Di samping demen, umurnya jauh lebih tua ngajak cang. Ini ngulih nak tua? Ya jelas. Hah? Cang suba patah hati ni pidan tawangi. Pidan maan cang lah tunangan ABG. Hah? Lilé ngajak cang berani. Kudang juta kadén telah pipis. Kaplak nepuk ini nak jegég kencang kutang di tempat cang. Hah? Tuh, ngawéné cang sakit hati. Lah tunangan nak truna. Begitu nepukin nak jegég. Kutang di tempat. Ijo kutang? Di tempat. Mendingan kutang di tempat. Emang? Angkat sing lempung, angkat tong sampah. Iya, bangelah rencana akan ngentung ke tong sampah. Hah? Karena tong sampah jauh lebih cenik ngajak ukuran cangé. Sangkala di tempat udah jani beli yang ngitih dengan sangat hormat. Yolas beli. Udah. Juang yang. Wah. Luah. Sekarang masih katanya keras bon karpet. Biar dia beli tua jani jani beli. Iya nyak saja beli nyuang ukuran yang hidup yang sangat sederhana. Orain ragané beli. Orain, yén banyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Halus bungut lo. Maksudnya? Nih, biar ya beli dulu. Tapi yang demen kayak juang dia. Menep ragané, tapi dalam hati ada jawaban. Apa? Begending. Kégén. Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Mundur kalau sampun. Ya ampun. Beli tiang patah hati. Arap mai, arap mai. Adi yang memaksa. Saya nggak boleh aja nang jangan. Jak angap dan bayu di sarane nah, beli. Beli tiang patah hati. Tunangan tiang magedi. Ngajak anak eluh di bisa. Dadi dueg céléngané magending. Beli tongosin ja tiang dini. Ada aja tiang guna. Bilang ingat tiang makita ngalih bas kaliwat tiang kajatuh tresna. Kemudian nih. Beli. Kemudian. Beli Nyoman Jaya Prana. Disumpah. Oh ya, oh ya. Wéh, brengsek. Dong akan cang metedoh ngerayu nih. Kok jani kalian nyén, nyén ngedat kan jani nih. Mai, mai lu beli sekat-sekat sing udah bangun, Bang Adong san. Naik 12 puluh. Bang berak sing udah bangun. Jadi nyén cang ngomong jawab apa nih? Apa sing udah bangun di sini, kan? Mata, mata. Jadi yang nunas pajak dari panitia. Yén sing ada ngedang kelemah cang negak dini nih. Ai mai jolas nih. Aduh, kena bangun nih. Pak, pulung aja bos ya, Pak. Ya, Pak, pulung aja bos. Naik pulung aja bos. Jadi kan ngidang bangun. Anu di tengah ada yang pertolongan cang, wéh. Sing ada kelemah cang negak dini, wéh. Oke, Pak. Niki Bapak yang baju merah. Niki, Pak, pulung aja bos. Nggih. Nggih, nggih. Jolas aja, Pak. Nggih. Bentang suwe ragane kene to. Nggih to. Yang Ya, tawa aja ke kalian, Pak Brak, yang sekat negak kene ngelayu. Awak bas dot to. Nak banget saja niki. Pak Bulih. Kayun. Jadi prajuru nih gitu. Hah? Inya kayun ben sadak nah, Bang. Ah, nggih, Pak. Nah. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Pak, yang ngatakan nak luh pang mesra. Adi jak cara apa punya jepon tadi. Serius, serius, nih, cecek sing ngidang bangun, sing ngidang bangun. Yang dong, yang kedua, yang tangan, Pak. Ngidang sing ada. Canggung, pengenyang, beli ketekul, ada di Sekali coba sombong. Santai, santai, sampun. Aduh, mendingan gini, gimana? Oke, oke, oke. Aduh, aduh, ampun, ampun. Ampun, tiang mau. Santai, santai, Pak. Jejeh. Ngedok ke dulu nanti. Jejeh, Pak Kelih. Aduh, sangkala, Rai. Sangkala, kan? Mai, mai. Toleh, Tun. Apa? Ada belimbing betanem. Apa barang itu? Kebeng-kebeng selat kamar. Pasti menafsu penyuruhannya. Lagi menarik kan celak otoknya. Jaja satu, jaja. Jaja satu, jaja. Kemudian cang tebak kadang tenang cang ini. Ampun, kénten carané pang sing ngenah tiang buduh pedidi. Aja, ya. Naé tulungin jebos. Bedik kan kanggo. Naé jolas tulungin jebos. Udah tumben tiang buka. Ayo, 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 ayo. Aduh, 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 aduh. Brengsek. Adi ya, adi ya. Pura-pura sing nyak, yang nyonyon cangé. Ada. Kowe kira mau fitnah nih. Sing nyak, sing nyak, nyak. Ternyata buang pejeruan itu. Udah tumben tiang buka diri. Rasa butuh kening namanya kami rasa. Jadi nanti. Sangkala. Sangkala itu. Pantes bekebus gumin keramas. Apa makada? Nyodok sinar laser. Medangi jebos, Mas. Pedalem, pedalem, Bapak. Itu pedana? Mara orin bangun. Oh, naik ya? Ampura, Bu. Heeh. Tiang gelem-gelem. Gelem. Untuk sehatnya. Gelem. Pak, mungkin. Asam urat kumat. Iya. Bilang kita manuan. Nah, demen gén ukud cang. Swastiastu. Itu perjuangannya. Swastiastu, Bapak. Kéngkén gelem, gelem. Ada yang gelem lah orang. Rematik pun. Nah, ini di belakang Bapak niki sapunapi? Hah? Oh, non. Ini sakti, sakti kan lu, ya? Lu aja nang ayah di kelas, bukan lu gelem banyak. Jadi kéné carané. Iya. Rayuan sing nyidang, gendingan sing mepang. Maksudnya gini, artinya cang ajak nyi pang sing pocol mai ngatur ngayah. Biar jadi ngatur ngayah tari pergaulan. Ah. Titiang nunas panjang lanang-lanang sapasira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Pak Tut Jati spesial. Hadiah apa? Menginap satu hari satu malam. Wow, ring hotel mewah. Ring Pura Mrajapati. Lo kona. Ngiring lah, ngiring, ngiring, sapasira kayun. Eh, di tengah ada. Bagus-bagus, ada kemudian tepuk kan. Nuah pesing sing tawang. Gamelan, yang kan ngigel jogét, gamelan, gamelan. Matiang lu, gamelan, matiang, matiang, matiang. Matiang, gamelan, matiang. Matiang, malu, matiang. Hai. Oh, iya, baik, kedekan malu yang. Kedekan malu, Gus. Kedekan malu, Gus. Hai. Aduh, kayakné mara cocok. Aduh, yang mesra gitu ya. Iya. Hah? Jadi liku lah. Hah? Jadi liku apa? Liku. Ada liku, Be? Apa besikin? Yes. Ah. Nih, mara nak muani sing koreksi diri ya. Maksudnya? Eh, Gus Gedé. Kéngkén. Sotoné wadah timpal mesuluh malu. Kok potongan patuh pura-pura mau wadah. Yéné cocok aja nganten. Ini cocok. Seimbang. Seimbang ini. Cang gedé. Ragané gedé. Pas malam pertama pasti mesra. Aduh, amat tuh. Yén cang didoren ragané, ragané sing kéngkén. Ah. Yén ragané didoren cang, cang sangat menikmati. Oh, sakit. Kewala setelah pikir-pikir, yén saja kanti ngadén, ada ragané ada jelék. Apa jelék? Bisa sing ngelah panak. Apa bisa? Tuh kéngkénan gedé, curu gedé, yén atep basangin bebandu. Nah, cang hitung apa ibu itu nih? Ternyata ada masih bibit kéné di Keramas. Ben semangat Bayu ada calon kurenan ini. Kan gambaran, gambaran. Eh, ingat, ingat. Kemudian ngapa terus jangan mati amat cang ini. Ini kejelang tangan itu. Kéngkén. Brengsek. Kok kodok gederan tangané? Brengsek pengibing ini. Adi ya? Orén ngibingin jogét, adi cara ngejog céléng gimana? Eh, brengsek! Jelas tersinggung, jadi cang ijek ini orén, ragané anggap jogété jedék langsing gitu lah, kedak pas. Ada cek jogét protes ya? Man tuh jog kebangun. Terus duwegné gederan tangané ngiriang pergi no seken. Tanya ini botol. Eh, jogét lengah. Nah, Gus. Mék, oh, nawang masih Gus sangat keberatan nyingak jeneng jogét. Mangkin penglung Bayu ngibing penglung jogété cingak. Mana apa? Lampu cingak. Anggapin jogété ulung udah ngapin. Apa dong? Bopel-pel. Terus? Lah, nyirian jadi tertarik. Aja. Eh, cang tuh masih takut, cang nih. Men gedé-gedé, cang janda pun kan medem, cang pedang. Gigi sendiri banyak. Masih udah ragu, oh, panggung, oh. Tangan, ya. Eh, apa petikin ngajeng nah, lebih lucu nah. Ah, 20. Gua sudah muda, jadi. Oh, karena awak muda. Pasti dasa-dasa kilo, wai. Yén né juang kan ya kekampil-kampil kan ya. Aja aduh kerang mamah kemudian. Jadi pengantin jak dua nah. Jak rugi bisa nadak mati. Kemudian sing itu dasa juta nang pipis wai. Ai, ratu hitung-hitung ada racem. Yang tinggi kala tolih pasang makenyul. Cek mau kiplak, kiplak, kiplak. Tambah nih. Tapi lemu. Ini geser. Aduh, bén bibit nek kita pesuang, Yolan. Aduh, bén nek kita pesuang, pesuang. Ada nyenyak, ada ngaden, tinggal ngenyak-ngenyak, pang belakang jejak nih. Kati mau munyi kan di panggung nih. Aduh, bén, aduh. Nah, ya jelas ada. Kenapa kejang pergi no? Mriki nah, mriki nah. Ah, mriki, mriki, Gus, mriki nah. Pang boleh sareng sareng ayang, ibu. Apa lagi? Nah, betul. Keren. Oh. Swastiastu. Ini, oh. Ini seger apa gelem-gelem? Cara nak baru bangun tuh. Kepupungan ada. Gambaran, gambaran. Ini bagus nih tuh. Nah, tuh, lu nyongkok orang apa? Eh, udah nih, udah keleng. Ah. Panjang, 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 panjang. Panjang. Eh, Pak, sebenarnya nyén kal ajak kedap nih. Nyén ajak Pak masalah adi neket ini cek nengeng penyingan kéné. Nyén kal ajak masalah. Ajak masalah. Nah, nyolahang sesuunan ranglo. Kalau kolok ranglo. Menjelang, menjelang, cek sing ada seger masyarakat. Nih, nih, ketegolannya kekeng. Bidang, sing, sing. Nah, ngoyong-ngoyong gitu. Mani ingatan ke tukadé susut batisé. Nah, tuh ke pamekas lo. Ada niki lantasang déwék icéna galah ngaturang ayah. Ibu Ratu Ida Dané sareng sami. Ritatkala kalantasan buat panggil ibu. Kéngkén, kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa mawawah-wawahnya liang bayu di déwék ngaturang ayah dong déwék. Mapan uling mara leku lantasan déwék ini ngetung lantasan pindah. Nah, saja-saja jento rai. Cek bengong saja déwék. Di samping tu lantasan ada makada liang bayu di déwék sih. Lagian cara lo apa makada liang? Néné bapak di déwék dadi anak bajang. Nah, tuh, tuh. Mai lantas ke kota ke gumi seni né ngaturang ayah. Nah, betek lanang-lanang Déwa Ratu akéh. Lanang-lanang akéh, pasti akéh, kadi truna-truna. Iya, nawang ya, kadang buka raosan. batis kecunduk ajak jodoh hebat tiang bayu. Nemu gelang batis. Aturang ayah penyembahan tunas jodoh mana mat luung itu dong. Turun. Ya dong, dong. Mabaosan, sapa sira menawi prapti. Iya, namun dia kita dirasa pencilan tadi, ya, ini cara jani, yo. Pasti kok subaké, para pemendak, para pengayah. Né melinggih, jo, mara.